Chi teˇ hkui le pehˇ ca nyi la ve a laˬ. Pehˇ yawꞈ k'oˍ, pehˇ yawꞈ k'oˍ te a ve hk'e pehˇ. Chi pehˇ gaˬ ve le, haˉ nyi la ngaˬ yaˇ chi pehˇ gaˬ ve. Chi pehˇ chi ve nyi, chi nyi, chi nyi, chi nyi le pehˇ k'oˍ hk'aw pehˇ hpoˆ a ve chi. Pehˇ chehˇ a ve chi la ve mehˍ chi, chi nyi, chi nyi, mawˬ le, mawˬ le, chi nyi nyi pehˇ tawˆ nyi la ve. Pehˇ nyi, po tawˆ la, po tawˆ la. Le pehˇ, pehˇ. Heˍ le pehˇ. Pehˇ k'oˍ hk'aw pehˇ chehˇ a ve chi, pehˇ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve hawˉ kaꞈ na kaꞈ. Chi, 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 pehˇ la. Nyi loꞈ e loꞈ e loꞈ. Chi nyi, chi nyi, chi nyi. K'ai g'a chehˇ ve. Sheˍ la ve mehˆ k'o. Heˍ, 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 pehˇ. Pehˇ hpoˆ a ve. Le pehˇ g'uiˬ g'a yuˬ leh sheˍ. Nyi le. Chi ma ma chehˇ ve chi nyi. Heˍ pehˇ k'oˍ. Pehˇ. Heˍ. Pehˇ k'oˍ k'oˍ. Oˇ, tawˆ, tawˆ la, tawˆ la, tawˆ la, tawˆ la. Tawˆ la, tawˆ la. Tawˆ la. Oˇ, tawˆ la, tawˆ la. Awˬ hk'aw nyiˇ kaꞈ te a piˇ ve chi cawˬ kaꞈ. Heˍ tawˆ la chehˇ ve. Pehˇ k'oˍ, pehˇ hpoˆ a ve. Pehˇ yoˬ k'o, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve pehˇ. Chi awˬ hk'e pehˇ naˉ le, pehˇ yoˬ, pehˇ k'oˍ le, pehˇ k'oˍ. Pehˇ k'oˍ chi nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ le, chi awˬ shehˍ ma. Nyi mehˍ le. Pehˇ k'oˍ yoˬ le, chi awˬ g'uiˬ g'a lehꞈ hpawˇ chehˇ ve mehˍ le. Pehˇ k'oˍ nyiˇ maˬ ve teˇ maˬ teˇ loꞈ la law le, teˇ maˬ ceh ca gaˬ la ve. Hk'e te leh, teˇ maˬ oˇ paˇ chi baˬ ve maˇ k'awꞈ loꞈ la mawˬ sheˍ le. นางพญามีไหนเนี่ย นางพญามีตัวเดียว ตัวจะใหญ่ Pehˇ ca nyi la ve. Nyi saˍ laꞈ yawˇ pehˇ ca nyi la leh awˬ hk'e shiˉ hkui. นางพญาจะตัวยาวครับ ตัวยาวตัวเดียว ตัวยาวตัวเดียว ใหญ่กว่าเปิ้น เก็บไว้ได้ไหมอาจารย์ตัวนั้น ตัวนั้นมัน Pehˇ gaˬ ve ca nyi la le, pehˇ te ve. เก็บไว้เพาะพันธุ์ได้ไหม ก็ได้ครับ